Monit-atum aning akrong pen, aning akrong pen kejok avote chelakhan nang. Kali ma kalang di? Bang a ballot paper thidun jok pen thengtamtam ke itum ta un. Kali ma kalang di? Bang a ballot paper thijok pen thengtamtam ke un. Bang aphan kether kehap ta itum ta un. Setame halaso atovar ke itum dam tungte. Itum ke ingsamjin pen atovar si dam tung. Di, kadokave ta aning ingsamjin pen vote nangpapi nang. Hala helo ahok ahang, chelakhan nang. Chelakhan nang. Komat bang ko-an abangphu abangpi si, koloso asong aphan si bang ko-an si aning kangsam ma chelakhan nang. Setame lason, kether kehap pen abang ke laso abang ington nangpo. Non Karbi Anglong arlo, non Karbi Anglong arlo labangso asong aphan, Karbi Anglong arat atum aning sampik nangji. Aning sampik nangji pu athe abang ke, batai kre-isi sose dak bithung-lo, mai nangpidun. Lapen non election apor ta office me kai dur phri dak, monit aphan kakidnap, lapu-an nangklemdet, lapu-an nangchenekdet anta emek kri bukpru anta itum chechokche kali ma di. Ilitum aphanta atok aro pen phone nanglepik. Netum ta klem tha ma sar pu. Setame netum kelep kelep pen ta phone klem puke puke pen lang. Athema, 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 athema itum ta Karbi Anglong kachinghon tuk. Netum leaders atum lamthe isi kaningje kechokche pen klem moi pune ningje phuma nima Karbi Anglong mechut dadi kali ma kalang. Itum rat atum Karbi Anglong aphan kachinghon ajoine, itum rat der aphan kachinghon ajoine, pini arni anta itum ke bang ateng ke klemdun nangne pulo si kethan lang. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an setame, labangso asong aphan kanghon kachinso, labang thepik ning athema, nelitum ta Karbi Anglong aphan kachinghon ajoine si pini arni anta ingsamjin atovar si kedam. Kali ma kalang? Atum rat atum, itum pini Karbi Anglong atok anu, ha 2016 aningkan pen lam kethan dam ke, akeheno lam kethan dam kali. Ta Karbi Anglong ke lake tribal area pu, bang nanghok pame. Dak ke inglong arat det le nangtum dak donon, longle phelang dak kedo-an dak nangtum angbong le chethak non. Lapen dak kedo-an avarsai, asakori pen kechenglok, boreng avarsai pen kechenglok, contract pen kechenglok. Dak kopima pirthe avarsai kedo-an ke lake ilitum apharman lo pusi bang aron pen nanghoklo. Tangte pini arni Karbi Anglong arlo ke kopi pusi itum bang konat aso keche kedo atum aphan thak rimlo pusi itum kacharju. Kali ma kalang? Laso alam bang kopi pusi Karbi Anglong arat ongdung atum bang nanglindun thekthedetlo. Akeheno lam ne kethan kali. Itum an-an, itum an-an ke bang aphan ke thak kertanglo, bang aphan ke pi kertanglo. Athema bang aphan le pi bomlang, thak bomlang pulo tangte itum ari denglo ke thangdangdetpo. Kali ma kalang? Kalang. Lasi rat det do setame, dak itum e-ok evi isi angbong pen chephongre, chechokre, chethengre, kethang dan nahok ta le-elo lake. Nahok ta le-le na abang ke. Non ilitum akemang abang ke, ilitum non dak lapu-an cheneklo. Pare seda Bordongka asai hem along tame, neli mek kri bup rup si alangli office asai hem kapulong neli dak chetongdun. Ahok ahak. Athema lapu-an nangkachenek, lapu-an office kipri, lapu-an mek kekai anta alanglitum bithung rat arjap thip. Neli soro. Alanglitum soro. Pini het alangli ahem akesar keso hak. Diphu bondet. Aru vangsi alangliphan avi kelang nangji lapu-an akesung angbong tame arjap thip si dolo. Antame ilitum lapu-an akarjap, lapu-an akachesong angbong ta ilitum aphan abang ke nangchenek abang ke ingtonte. Lasi kachenek kaholo abang ta kachingtang ta isi ahoi angdeng do. Lasi laso ahoi angdeng abang ke lip thailo. Apotsi non abang ke ilitum ta ladak dak abang ke kachesik nangji ketam dolo. Kachesik nangji abang ke kachechok kachetheng abang kali. Kachechok kachetheng abang kali. Setame itum aning arlo halaso kachesik abang do nangji. Kedo nangji abang lalo kesangji apor ke avelo dolo tu. Lasi pini tame ha Boram lalo abang ke meeting dodam phitlo pini masi. Atum isi vote kejok, pini meeting dophitlo. Lasi nangli pen neli ke kesang apor avelo. Komat ma itum aphan kekroidunde, komat ma itum alam kachinilang, halatum aphan kethan kemun ke ington nangnelo ilitum ke. Ilitum ajakong ke kethan kemun helo, kachechok kachetheng kali. Itum ke gunda kali ke di? Kali. Itum ke gunda kali. Itum ke elam pen ilun pen lasi itum ke kethan kemun abang ke ington kertang dolo atum. Lasi isi alam abang neli thanlang bomlang. Ilitum kachesong ke junvekji. thunvekji pu neli pothe abang pi apotlo, athema alanglitum abang ke keklem kedam ke chepaduk kali. Tangka maha jangthu thai thit damde. Tangka maha pensi ingdoi chot damchot. Setame nangli pen neli ning arlo ke arni si kedo. Arni ke lake theng kethor pen lake kekar kali lake. Kali ma kalang di? Arni ke jangthu kethai pen lake kekar kali. Arni ke kaike doverji. Lasi ilitum ining arlo halabangso arni ajakong abang ke la chepharangsi ilitum abang ke ingtonte pin, ingtonte pinsi chesong nangkokpo, tum barvek nangkokpo. Non pini arni Karbi Anglong arat itum aphan ning thepiklo. Athema Karbi Anglong arat arvi ar-e chelang thailo, angsong aper chelang thailo, isinat asong ta ilitum Karbi pen a-tribal arat aphan arjap thip asong isinat ta ave. Dak ke kedo-an asong ta, dak Karbi Anglong along khei suri ko-an ma kedo-an pangrum rap rup, dak ko-an ma longle phelang do ta chethak rin nang, sakuri ta chethak rin nang, boreng ta chethak rin nang, contractor bang aphansi, mane Chiranjeev Agrawal tangho, Komal Jain tangho bang aphansi kuti 5 kuti 10 a-contract dakpi. Ta, lapu emethang arat abang ke, ehem chingdoi palit palat, chiti mala chihing dam move, archo move lapu arangdeng. Longri longpar ahemphu atum thangta ave. Longri longpar ahemphu atum thangta ave. Seta hong pen kevang keche kete atum aphan abang ke ahem kangtui. Non Diphu lang sa, Hanuman Bhandar atum ason, Chiranjeev Agrawal ason ahem kangtui ko-anlo. Dak ke aphi aphusi kedo ma? Hemprek kehang kachesong lo, avi aphik si kipu ma? Pare kopilo atum dak klem kete. Kedamtang aningkan kachesong ke, hem ri chedamde chevangve chebong chechek, lahai abang ke itum si keklem di. Ivi iphik kipu ta itum di. Sitame halaso anam kelong abang ke bang apharman si pidet. Laso aning angthin nangpi pusi avedetlo non pini arni. Lasi don atum ram atum, pirthe alam itum than nangmathadun nanglo, non abang ke dak Bithung constituency along abang ke dak nangkachinek lit parlo, dak abang ke single party system si tingkok. Single party system kali dak ke. Kaprek kaprek a-party atum dak ke election ke chepatedun long. Sitame laso aron abang arkan pensi ilitum aphan abang ke dak vote abang ke nangthengpi thaprelo, ilitum amonit aphan nangchokpi thaprelo. Lasi don atum ram atum, dak abang ke itum re-election abang ke hangvek nangkokpo. Re-election akaprek le kehang nang kali. Re-election, re-election jongsi dolo pulotangte, ingsamjin pen dolo pulotangte, daksi angthek klangpo, komat aphansi aning kangsamjin pen vote kejok ma daksi angthek klangpo. Amatsi non abang ke amut pi alam lo dak Bithung along abang ke itum ke re-election abang si hangvek nangpo. Re-election nangji.